Malam itu, Rina sedang belajar sendirian di kamar kosnya. Hujan turun dengan deras, menciptakan suara gemericik yang menenangkan. Waktu menunjukkan pukul 1 dini hari. Semua penghuni kos sudah tidur. Hanya lampu di kamarnya yang masih menyala. Tiba-tiba, terdengar ketukan di jendela. Jantung Rina berdegup kencang. Kamar kosnya berada di lantai 2. Tidak mungkin ada orang di luar jendela. Dengan tangan gemetar, ia perlahan menoleh. Tidak ada siapa-siapa, hanya gelapnya malam di luar sana. Ia mencoba mengabaikannya dan kembali belajar. Tapi beberapa menit kemudian, kali ini lebih keras. Rina menahan napas. Dengan perlahan, ia mendekati jendela dan mengintip dari sela tirai. Sekelebat bayangan putih melintas cepat. Rina tersentak mundur, tubuhnya membeku. Ia mencoba berpikir logis. Mungkin hanya refleksi cahaya atau efek hujan. Tapi saat ia hendak kembali ke meja belajarnya, Red Jesus Warwol. That when you had to dear step pressure tussword. Thin,